صباح الخير حبايب. هسه الساعة بال6:20 وميتة من النعاس، عاجبني بس انام. شوفوا منظر الفراش. اليوم يوم الحفل. اوه تعذروني. المهم راح اروح اطب اسبح ونرجع لكم بعدين. تشاو. بالساعة ال intro كان شوي بايخ لانه جاي اتثاوب ونعسانة. صباح الخير، ووو it's show day baby. كملت سبح، راح اطلب ريوق للغرفة لان ما راح انزل جوا، و the hair stylist will come. راح اسوي شعري وين الحلاق و خلينا نطلب international breakfast. Hello sir, I would love to order to the room one international breakfast. So 2 boiled eggs, and then for the drinks make it a apple juice. No problem, okay. Sure, okay, no worries, thank you. Bye bye. راح واخيرا ابلش بالمكياج مالت الحفل. هسه راح تصير الساعة 8، وهذا المكياج لازم يثبت ويبقى منا الى الساعة 6 الظهر. تخيلوا 6 الظهر. So راح ابلش و let's get it. This is the makeup look. بعدني ما كملت، اكيد لازم احط الحمرة، بس الحمرة بعد عليها كل شوي وقت، فراح احطها هناك بالحفل I think. عيون فتشي كلش بسيط، حطيت شوي لماعي highlight، لا تقدرون تشوفوا على الكاميرا، بس ردت ابقيهم بيجي لانه الحركة كلها راح تكون بالبدلة اكثر شيء، فردت انه التركيز يصير على ال liner والرموش والحمرة. راح ناكل. شوفوا الريوق مالتي. الله. الناس راح يسألوني شنو تغديت اليوم، راح اقول لهم غديت سبراي. Guys شعري thank you so much بهاء. Thank you. Very amazing. شكرا. هذا الشعر guys ال show. شنو رأيكم؟ Yay. اي شخص اللي يجي لابو ظبي guys بهاء. I mean, it's a sound check. I'm good, thanks. Amazing. Let me just How are you introduce you to guys? Guys, وصلنا الى ال venue. It's looking amazing. Stage يموت يموت. What is this? Guys, we are rehearsing. Oh. No, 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 no. Okay. Wait, yeah. Oh. Wow! This is basically the backstage area. ده نقدر نشوف ال stage على الشاشات حاليا. مينا. She said the car's like, I'm just going to let her win. Hi. Hi. Hello. Be like, I'm going to be the whitest chick on the planet trying to do rap. that. I'm going to be the Trying to whitest rap. chick on the planet. So guys, this is the corridor. هذا الممر اللي بكل الفنانين، اللي بيها الغرف مالت التحضير خلف الكواليس، وين الناس تبدل تسوي مكياجها والشعر. So this is it. This is where it all happens. So guys, هنا راح يصير التبديل. Yay! حبايبي هذا الفستان. Two shades of green baby. What? What? أحلى شيء by the way. I never really knew how much orange could match with green. Right. But it actually looks really Nickelodeon, good. You did a good job. You really good Did job a at good choosing these job. colors, honestly. She is finally here. Isn't she cute? She's the cutest Look at this. creature ever. Thank you. I decided to look like Tinkerbell today. Oh yeah, no, No, I know, but do you want to? Wait. Let's do it. I would love to see the hosts get slimed. I hope it's going to happen. I'm not sure what their program is, but Jason Derulo, hey Fab Say So, you guys deserve to be slimed. Bring such a beautiful crowd, very diverse crowd, from kids to families. I'm really, really excited. I'm nervous. It's my first time going out there presenting and everything, but everyone is really friendly all around, and there's so much help, amazing vibes around. So really, really excited about it. Awards Abu Dhabi 2002. Again. Kids' Choice Awards Nickelodeon 2019 taking place in Abu Dhabi. That's right. رجعنا إلى المسرح، راح أسوي بروفا مع التحدي، راح نسويه على ال stage، تحدي كلش مضحك. Let's see how this goes. We're not right now. I'm a little nervous. First time here in Abu Dhabi. We're ready. That's great. Are you ready to let's do it? ألبس البدلة أخيرا، خلص، this is the final one. This is الفستان للحفل، راح احط حمرة هسه والبس الاكسسوارات، وبعدين عندنا ال carpet مال Nickelodeon Kids Choice Awards اللي هو carpet برتقالي. روزا هنا، روزا in the house. Hi guys. By the way, everyone loves you. Guys, this is the amazing Ella backstage. Guys, راح نوصل على ال carpet. Yay! Can you bend on the floor? Can good. Very good. كملنا تصوير. Let's go to the actual carpet now. شنو الاجواء؟ What's the vibe? هاي ال press حاليا. The amazing هيفا توها وصلت على ال carpet اللي هي مقدمة البرنامج مع جيسون ديرولو الفنان العالمي. Yes, it's you guys. If I decided to go really elegant here, but yet really crazy here, because it's like Kids Choice Awards, you know. I've got so much energy backstage. I cannot wait to bring it to all of you guys on stage. It's gonna be awesome. Stay tuned. Guys, Nickelodeon Kids Choice Awards 2019. Woo! Get it, baby! لقيتها. Guys, she won. I'm so excited for you. But just so you know, so they told me the competition was tight and it was between me and you. Oh my, high five. High five, High girl. five. High yes, five. yes, I love you so much. You deserve it. Wallah. Hello, Mabruk. You're so cute. Virgin Radio 1, best radio. Yay. راح نرجع على المسرح. Yay. Second segment of the show, guys. Amazing. حطيت المايك وراح نلعب لعبة على المسرح. So excited. It's gonna be so funny. Yay. نسوي التحدي على ال stage. لازم احط ايدي بهالشي. Oh, so disgusting, very slimy. خلص ال show، هسه راح نرجع الفندق وشوي نرتاح، واخيرا can't believe it، خلصنا guys، خلصنا حبايبي. واخيرا رجعت الى دبي. الصوت رايح مبحوح، بعد ماكو صوت. بعدني مسطورة وتعبانة، بس هذا الشيء جدا طبيعي لأنه صار لنا يومين نقعد ب6 الصبح وب7 الصبح ودك شغل ونسى وكل شيء بنفس الوقت، وبعدين نرجع على البيت نحلانين. بس شكر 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 خاص إلى Nickelodeon و Kids Choice Awards 2019. ما فزت الجائزة ولكن experience جميل، وأريد أشكركم كلكم يا أحلى أحبابي على التصويت، على ال support مالتكم، شجعتوني كلش هواي more than I can count، وعلقتولي كلش هواي، وكنتوا دائما جنبي بهاي الفترة اللي أنا كنت يعني كلش متحمسة لها. هذا الشيء يعني لي الدنيا كلها أصلا، يعني هي مو شغلة فوز، هي شغلة أنه وصلنا لهيج مرحلة كلنا سوا. ف thank you guys so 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 much، وإذا مو هاي المرة، مرة جاية إن شاء الله. فكلش أحبكم. Nickelodeon thank you so much، I love you guys all so much، كلش كلش أموت عليكم. إن شاء الله عجبكم هذا ال vlog. See you on the next one. Mwah.